Alors, ça, c'est le papier de juin 2022. Donc, allons travailler. Work out the number. Donc, write the number 607,532 in figures. C'est-à-dire qu'on écrit en chiffres. Donc, 600, ok, 607,000, ok, 532. Voilà. From the list of numbers, write down the square numbers. Alors, les square numbers, ce sont les numéros to the square. Donc, 1 to the square, 2 to the square, 3 to the square, 4 to the square, et cetera. Donc, alors, un square number. Donc, allons regarder et on voit que ça, c'est un square number. Donc, c'est 8 to the square. Donc, 64. A multiple of 13, ça veut dire un numéro qui trouve dans tab 65. Donc, si zot pa pe kone, zot pran tou bann sif e zot diviz par 13. Donc, nou fini dir ki se 65. Donc, 13 par 5 fait 65. Now, a factor of 186. Donc, enn sif ki mo kapav servi pou fer 186. Donc, 186. Donc, kouma mo kapav fabrik enn 186? Donc la, mo diviz, mo koumans diviz inpe, ok, parski normalman, 62, parski zot trouve 186 divize par 62 pou donn zot 3. Donc, ce sera 62. The prime numbers. Ok, the prime numbers, ça veut dire bann nimero ki nou pa kapav divize. Donc, nou ena 61, ki pa divizib par lezot kiksoz apar zot mem ek nimero 1, ek nou ena 67. Ok? Nou bizin ekrir toulede, hein? 61 ek 67. La. On the grid, draw a triangle that is congruent to triangle A. Savedir congruent vedir li parey, exakteman parey. Donk, nou desine, mo tir mo laliny, donk atansion, li bizin parey pou parey, hein. Parey pou parey. Desine akote, pli sinp pou nou. Voilà. Donc, on continue. Donc, numéro 4, enn stem and leaf diagram. Ok. Trouv komie dimoun pran plis ki 35. Plis ki 35, se la. Donk, apartir 36, nou ena 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sis personn. The mode, seki pli alamod. Donk, nou trouve ki ena de 9 isi. Donk, forcément, ce sera 19. Allons continuer. Donc, nou ena Aranya's method to divide without using a calculator. Ok, donk, ki li pe fer, seki nou pe remarke, li pe miltipliye partou par 2. Miltipliye sa sif la par 2, li gagn sa la, li miltipliye par 2, li gagn sa la. Apre, li kontign miltipliye par 2, li gagn sa la. Kontign miltipliye par 2, li gagn sa la. E sa, inn ed li met li an desimal direkteman. Zot anvi nou servi mem metod isi. Donk, nou pou pran 135 fwa 2, nou pou gagn 270. 12.5 fwa 2, nou pou gagn 25. Apre, nou pou fwa 2 ankor. 270 fwa 2, nou pou gagn 540. Ok, isi, li pou vinn 50. Apre, nou pou fwa 2 ankor. Nou pou fer 1080. E sa, la, li pou vinn 100. E 1080, kan mo met li lor 100, ki arive, mo divize, mo pou bouz li de de plas, donk mo repons pou vinn 10.8. Voilà. Alor, isi, se enn kestion lor bar chart frequencies, ok? E li dir nou, ena enn recording ki'nn fer lor bann hot drinks, et cetera. Donk, kifer sa bar chart la, li pa korek? Alor, nou observ enn kout, nou get enn kout ki ena ki pa korek. Alor, nou trouve ki isi, sa se 2, sa se 2, me sa ena 3. Donk, nou kapav dir ki nou bann width of bar charts are not the same. Li pa gagn drwa koumsa, li bizin tou, bizin mem groser. Ok? Apre, kan nou get isi, lor nou y-axis la, nou frequency axis, nou trouve sa 1, sa 2, apre fini vinn 4. Donk, ena enn zafer ki manke isi. Donk, nou kapav dir ki nou frequency scale, ou alor nou kapav apel li nou frequency axis, ok, is not linear. Ok, savedir li mank bann sif ladan, li pa pe kapav lir li, ou is incorrect. Alor, parti 7, donk, sa se enn kestion kanmem, li ase clear cut. Donk, li pe dir ou plas bann braket, ok, ek modifie pou ki li donn sa repons la. Donk, isi, nou pou plas nou braket isi par rapor a BODMAS. Si nou pa pe kone, nou kapav plas braket enn tipe partou ziska seki nou gagn seki korek. Alor la, kan zot pou tap sa lor kalkilatris, zot pou trouve ki ena enn ti problem. Donk la, isi, se enn plas kot nou pou met nou braket otour enn sel sif. Li arive ki nou bizin met nou braket otour enn sel sif, li arive ki nou bizin met nou braket otour de sif, parfwa li arive nou bizin met otour trwa sif. Donk, plito ki zot travay par trial and error, esey travay li lozik par lozik. Sa pou pran zot mem pa 2 minit. Sinon, zot kapav touzour travay li lor kalkilatris, hein, seki zot trouv pli fasil. Alor, le nimero 8, donk, tanperatir a midi 4 degre, tanperatir leswar mwins 9 degre, ki diferans ena ant tanperatir, donk diferans se retire, ant midi e minwi. Donk, nou pou pran 4, retire 9, sa pou fer nou 13 degre santigrad. Alor, nou ena enn recording ki'nn fer isi, ok, e li anvi draw enn pie chart, ok. Donk, calculate the sector angle. Donk, anfet, li ti pe anvi fer sa travay la. Right, mo ti fer sa. Donk, pou nou kapav calculate nou sector angle pou, dizon, red car, ok, pa bizin nou fer li, bizin nou rod zis angle la. Nou bizin, pou nou kapav transfer enn zafer an angle ou mem an percentage, me la nou pe travay lor angle, nou bizin met li lor enn fraksion avan. Donk, 3 lor nou total. Ok, donk nou total se konbien? 8 plis 5 plis 4 plis 3. 3 lor 20. Korek, alor 8 plis 5 plis 4 plis 3 fer nou 20. Ok, donk sa se nou fraksion. Aster pou nou fer li vinn enn angle, nou bizin miltipliye par 360. Donk 3 lor 20 fwa 360, li fer nou 54 degre. Alor, two more white cars enter the car park and no cars leave the car park. When the two white cars are included in the result, alor, kan nou azout de loto anplis, savedir nou fer de, sa 5 la, li vinn enn 7. Korek? E eski sa angle la pou sanze? Eski sa angle la pou sanze? Dapre zot. E li dir pa bizin fer okenn kalkil, dir dapre twa, kifer li pou sanze. Alor wi, li pou sanze. Kifer? Parski nou pou nepli ena trwa loto rouz lor 20, me nou pou ena trwa loto rouz lor 22, parski ena de loto ki'nn rantre anplis. Donk, because the proportion, ou alor fraction of red cars is smaller, is changed. Ok? Alor, nimero 10A. Donk, sa se enn kestion lor aritmetik. Zot konpran osi ki pe fer, hein, 2, 8, retire, mwins 1, 4. Donc, 2 retire 1, ça me fait 3. 8 retire 4, ça me fait 4. Donc, 3, 4 ici. On continue. Isi, fer 6P. Donc, 6 fois 2, 8. 6 fois 2, 12. 6 fois 8, 48. Hey, 48. Servi kalkilatris. Mo pe fer dan latet, li pa touzour tre bon sa. Donc, 12 lor 48. 12 et 48, pardon. Alor, nou ena enn total surface area of cuboid, donc length 8, width 6 et height 3. Donc, li pe dir nou find total surface area. Donc, nou ena enn formil pou sa. Width ek height. Donc, 2 times length times width plus 2 times width times height plus 2 times length times height. Ok? Donc, 2 fois 8 fois 6 plus 2 fois 6 fois 3 plus 2 fois 8 fois 3. Ok, donk nou tap tousala lor nou kalkilatris e nou sipoze gagn 180. Tre bien. Alor isi, nou ena bann expresion pou kree. Donk, li dir twa, nou ena aste enn sertin nomb de sak de farinn a 2 dolar. Donk, konbien enn sak pou koute? Donk, enn pou kout mwa 2 dolar. Korek? Donk, 1 pou kout mwa 2 divize par n. Se simple proportion. Alor, enn sak diri, li kout R dollars. E enn sak amann kout A dollars. Ok? E Pedro inn aste X bags of rice and Y bags of almonds. Donk, komie li resevwar kan li pou pey avek enn 20 dollar notes? Donk, li inn aste X fwa X fwa R pou diri, plis li inn aste A fwa Y pou almonds. Korek? Sa se kantite ki li'nn peye. Aster li'nn pey avek 20 dolar, ok? Donk, kan bann la pou rann li kas, zot pou tir sa expresion la. Voilà. Donk, nou ena lopsion les li an braket, ou alor nou kapav ekrir li, nou kas braket, nou ekrir li koumsa. Voilà. Li pa sanz gran soz parski li donn nou lasans or equivalent. Lao. Alor, find this, the value of this. Donk, kan nou pou tap li lor kalkilatris, nou pou gagn square root de 68 plis square root de 153. Li fer twa. Alor, square root de 68 fwa square root 153, direkteman sur la calculatrice, nou pe gagn 102. Ok. Find the value of this. Give your answer correct to two decimal place. Alor, this, nou tap sa, nou kapav tap li koumsa, enn cube root sa, lor kalkilatris. Ok. Donk, zot fer shift, zot rod cube root, ek zot met li dan cube root la. Li fer 18.935, et cetera. Donk, sa li aport nou enn pwin. Me nou bizin arondi li avek sa de decimal place, sa nou gagn deziem pwin. Alor, de decimal place, sa ena enn plas, de plas, lezot mo zet dan poubel. Me sa la, li egal a 5, donk li kit enn tras isi, li fer donk 18.94 isi. Alor, write this ratio in its simplest form. Alor, ratio, normalman, nou bizin fer tou sif vinn apepre parey. Korek? Alor, nou ekrir li, sa la, nou reekrir li an sif normal, hein. Sa se 0.5. Sa se 2. e sa se 30. Ok? Donk, deza, pou nou kapav fer li vinn enn ratio normal, fode pa ki nou ena bann desimal. Nou pou fer sannla vinn enn n. Kouma nou fer li vinn enn n? Nou pe fer partou fwa 2. Donk, isi pou vinn enn n, isi pou vinn enn 4 e isi pou vinn 60. Vwala mo repons. N, 4, 60. Pa bliye ekrir dan answer space. Alor, kestion 15. The nth term of a sequence is n square plus 12. Ok. Find the first three terms of this sequence. Alor, term number 1, ce sera, nou reekrir sa la, hein. Tn is equal to n square plus 12. Term number 1, se n to the square plus 12. 1 to the square plus 12 fer nou 13. Ok. Apre, term number 2, ce sera 2 square plus 12. Donk, li pou fer nou 16. Term number 3, 2 square plus, sorry, 3 square plus 12, ki pou fer nou 21. Donk, nou ekrir nou 16 isi e nou ekrir nou 21 isi. Alor, eski 5196 enn term dan sa sequence la? Alor, kouma nou fer sa? Nou pou pran nou sequence formula, nou met li egal a sa 5196 la, e nou pou sey solve pou n. Donk, pou nou solve, isi, nou pou fer retire 12, retire 12 laba. Donk, sa pou donn nou 5196 retire 12, li fer nou 5184. Aster pou nou tir sa square la, nou avoy li laba, li pou fer square root de 5184. Donk, nou pou fer nou square root isi, e sa pou donn nou 72. Donk, wi, wi, li enn sequence. Kifer? Kifer li enn sequence? Parski nou gagn, because ah la la, li aret ekrir. Because the pattern number, the sequence number plutôt, the number obtained is a whole number oubien enn integer. 72. Donk sa, sa dir nou ki sa sif la, se 72em term. Vwala. Alor, isi, li pe dir nou, ena de dan sa group nimero la, ki bann irrational number. Alor, deza, nou kone ki pi enn irrational number, parski kan nou tap li dan nou kalkilatris, nou pou gagn long, long, long desimal ki pa repet zot mem, e square root 3 osi. Lezot, nou kapav, enn rational number, se enn nimero ki mo kapav met lor fraksion. Ok, isi, deza an fraksion, deza an fraksion. Sa, se enn sif ki, mem si nou fer so cube root, nou pou gagn li korek. E sa osi, nou kapav tap li lor kalkilatris e nou mem kapav met li lor fraksion. Alor, parti 17, donk finding the value of x. Donk, se enn indices question. Donk, mo rapel zot ki a power m fwa a power n fer a power m plus n. Donk, 9x plus 2 est égal à 9, 12. Nou eliminn sa 9 la. X plus 2 est égal à 12. X plus 2 est égal à 12, hein. Plus 2 est égal à 12. X est égal à 12 retire 2, parski nou pe fer retire 2 dan de kote. La, x est égal à 10. Parti 18. Donk, li pe demann nou, write each number correct to one significant figure, enn sel figir. Sa se enn figir, sa se enn figir, sa se enn figir, e sa se enn figir. Pa savedir mo pou zis zet lezot, mo pou zis arondi zot, mo pou gard mo premie figir par rapor a mo deziem. Par exanp, 27, li pou vinn 30. 2.3 pou vinn 2. 845.4, li pou vinn 800. E 0.048, li pou vinn 0.5. Nou reekrir li. Donk 27, alor, olie nou ekrir 27, nou pou ekrir 30 retire 2 to the square, divize par 800 fwa 0.5. Ok? Alor, 30 retire 4 sur 800 fwa 0.5, se kom 800 divize par 2, hein, li fer 400. Ki, alor, sa va fer 30 retire sa sur 400. Ok. Donk, 26 sur 400 pou donn nou 13 lor 200 ki fer nou Ah, get sa approximation la isi. 0.48 vinn 0.05. Ok, vinn 0.05. Li fos nou done isi la. Donk sa pa pou fer 400, li pou fer 800 fwa 0.05. Li fer nou 40, pa 400. Donk 26 lor 40, li pou fer nou 0.65. Vwala. Alor, la se enn travay lor upper bound, lower bound. Nou ena enn piece of rope, 30.7 met, correct to one decimal place. Ok, one decimal place. Savedir one decimal place, savedir ki nou pou pran sa pwin 1 la, 0.1 la, me nou pou diviz li par 2. E nou pou fer plus and minus. Donk 0.1 divize par 2 fer nou 0.05. Nou pou fer plus ek minus 0.05. Donk 30.7, nou pou fer plus 0.05 ek nou pou fer mwins 0.05 pou nou gagn nou repons. Donk seki pli tipti la isi, li pou vinn 30.65. Sa bout la se 30.65. E seki pli gro la, li pou vinn laba, donk li pou 30.75. Prosin nimero, donk se enn simplification, nou kraz bracket. 3 fwa 2a, 6a, 3 fwa b, mwins 3b, retire b, donk 6a mwins 4b. Sa de b la ansam fer mwins 4b. Alor, factorization. Factorization vedir mo bizin met bracket. Donk, mo tir x deor pou res x isi, retire 8y. Donk, zis enn ti revizion kouma mo fer sa. X retire 8xy. Kan mo tir x deor, ofe mo pe met x anba partou. La mo koup li isi, isi, koupe, koupe, res zis enn sel. Vwala kouma mo gagn sa rezilta la. Alor, find the least common multiple ant 24 ek 28. Donk, 24 ek 28, nou pou rod so LCM. Alor, premierman, nou bizin diviz 24 par bann prime factors. Donk, isi fer 12, divize par 2, 6, divize par 2, 3, divize par 3, 1. Li fer 2 fwa 2 fwa 2 fwa 3. 28 divize par 2 fer 14, divize par 2, 7, divize par 7, 1. Donk, 2 fwa 2 fwa 7. Aster mo pe anserkle tou seki common, ok? E bann ki common la, mo pe ekrir li enn sel fwa. Leres, mo ekrir tou. Fwa 2, fwa 3 ek fwa 7 anba. Donk, li pou fer 2 fwa 2 fwa 2 fwa 3 fwa 7. Donk, li fer 168. Isi. Alor, le nimero 22. Nou ena the bearing of B from A is 59. Savedir sa bout la, la, se 59. Mo rapel ki kan inn ekrir 9, not to scale, savedir nou pa pou kapav mezire, hein. Alor, work out the bearing of A from B. Of A from B. From B vedir mo bizin desin enn lalign la. Ok. Ok. From the north of B until it touches back A. Alor, ki mo trouve? Mo trouve ki kan mo desin enn lalign, la, li pe fer enn Z. Seki vedir ki sa bout angle la, li parey kouma sa, sa se 59. E isi, mo trouve li enn lalign drwat, donk li 180. Donk, mo bearing, li pou 180 plis 59. 180 plis 59 fer twa 239 degre. Alor, work out without using a calculator, savedir ki mo bizin donn tou mo bann workings enn par enn, mo kapav gagn mo trwa pwin. Alor, premie, mo pou fer zot vinn bann improper numbers. Donk, 4 ek 1 lor 8, 4 fwa 8 plis 1. Fer mwa 33 lor 8, retire 2 ek 5 lor 6, 2 fwa 6 plis 5, fer mwa 17 lor 6. Ok? Aster prosin, mo bizin met zot lor enn common denominator. Mo pou met zot lor 24. Ok? Mo kapav met zot lor 48 osi, hein, pena problem. Me ofinal, li pou fini par vinn 24 mem apre. Bon, alor, mo miltipliye isi par 3, par 3. Mo miltipliye isi par 4, par 4. Donk, 33 fwa 3, 99. 8 fwa 3, 24. 17 fwa 4, fer 68. 6 fwa 4, 24. Donk, 99 retire 68 pou fer mwa 31 lor 24. Aster mo pa kapav aret la, parski mo donn mo answer as a mixed number. Donk, 31 lor 24, kouma mo fer li vinn enn mixed number? Mo dir, be, ok, 24 lor 24, ok, li fer enn sa. Dakor? Donk, komie reste, hein? 31 mwins 24. Si mo azout 7 lor 24, mo pe gagn enn mo mixed number. 1 plis 7 lor 24, se 1 e 7 sur 24. Vwala. Nou kontigne. Donk la, mo panse se nou dernie kestion. Alor, se enn kestion lor trigonometri, si mo pa tronpe. Donk, nou ena de right angle triangles. Donk, toulede la, isi, nou ena AD ki fer 5, nou ena BAD ki fer 53 isi. Ok, nou ena DC ki fer 14. Calculate BC. BC, se sa, hein? This is BC. La. Ok, kouma mo kapav kalkil li? Donk, pou mo kapav trouv sa, mo ena sa. Mo ti kapav pas par Pythagoras si mo trouv sa enn kote la. Me mo pena sa kote la. Mo pena sa kote la. Me mo ena enn lot triang isi, mo ena enn angle, mo ena enn kote, mo kapav trouv li. Alor, mo pou servi SOHCAHTOA. Alor, nou get enn ti kout ki nou ena. Sa se nou hypotenuse, sa se nou adjacent, e sa se nou opposite. Par rapor a sa triang la, la, nou pa pe get laba pou lemoman. Ok? Alor, nou ena nou adjacent, nou pe rod nou opposite, donk nou pou servi tan. Donk nou fer tan of 53, nou angle la, se nou opposite, donk BD over adjacent. La nou fer cross multiplication, BD se 5 tan de 53, ki nou kapav tape lor nou kalkilatris. Donk nou pou gagn long desimal, 6.6352, et cetera. Pa lapenn rekopie partou, hein. La. Aster sa nimero la, la, zot gard li lor zot kalkilatris, li mem ki pou vinn answer. Donk, aster nou reget nou triang isi. Nou ena nou longer isi, 6.6352, et cetera. Nou ena 14, by Pythagoras, nou kapav trouv li. By Pythagoras, savedir ki mo pou pran de kote ki pli kourt la, so square, mo pou gagn sanana to the square. An gro, si mo pran 6.6352 to the square, mo azout li avek 14 to the square, mo pou gagn BC to the square, e BC se samem ki nou pe rode. Alor, lor zot kalkilatris, zot pou tap, zot pankor tap nanye dot, zot tap answer to the square plus 14 to the square. Answer to the square plus 14 to the square. Ok, zot pou gagn 240.0261, et cetera, est égal à BC square. Lerla zot pou apply square root de sa 240.0261 la est égal à BC. Parey, zot fer square root of answer. Ok? Donk, square root of answer, li fer nou 15.4927, et cetera. Donk la, nou kapav arondi li. Ok, nou met li an three significant figures, savedir nou gard zis trwa figir, lezot nou pou zete, me samem pou kit enn tras isi, li fer 15.5 santimet. Vwala.